Itu berapa kilo tuh? Ini ada kecilnya. Memang ikannya pasti ada lah Pak. Itu mah paling setengah kilo juga enggak. Ini berapa kilo? Itu paling setengah. Oh iya, yang ini aja. Bikin sop ya. Ada kematannya Pak itu nanti kena tangan. Enggak apa-apa, udah biasa. Oke ya, Pong. Sop ikan patin kita. Oh, yang nilainya ya. Kena ada itu, Dek. Bapak, kita timbang yang itu. Langsung mabuk. Punya kada heula eta beteulna heula. Biasanya mahasiswa yang itu tidak boleh keluar kalau hari biasa. Ya? Biasanya SPTI Iya, tapi itu tidak boleh keluar. karena diizinkan bisa. Karena ada keluarga datang. Ada. Yang ini dipotong kayak gini juga? Sama dia. Ini begitu saja ya. Laptop banyak. Itu sudah diri dapat. Anak saya yang itu kan di Bogor. Oh, di Bogor mana? Puncak. Kerjanya di situ. Ini kerja apa di sana, Bu? Nganterin barang. Kayak salmon warnanya.
Kemarin di sini. Saya ini kan. Oh ini apa? Enak ya. Langsung ke laut ini kan. Langsung. Enggak, ini nanti di Buang dulu airnya banyak. Di atasnya. Nanti di tempatnya ibu saya masukin di itu di tempatnya ibu mau dimasukin di internet biar orang ke sini. Dan putih merah. Cabe. Puas jahe sama itu tadi sama daun salam. Kolam panen. Keadaannya. Ini ikan patin ala ibu kan alias yang sop ikan patin. Enak lah. Kalau masak itu bu yang penting dari hati ikhlas. Ada orang masak itu dari ikhlas itu yang dari ikhlas mau apapun itu enak. Bisa masak itu enak ala kampung. kampung asli. Dulu mah di Cianjur, lagi bapak masih ada. Bapak udah pensiun, udah meninggal. Terutama ini air ini udah gede ini bosnya ini. Sering ramai dulu ramai waktu ini. Rame. Ini nanti tanggal 5 dari Bandung makan kebaktian 50 orang. Oh di sini. Ibu-ibu Samsia. Kalau kita ibadah nggak apa-apa kan? Asrama ini dia. Apa orang kita orang tuh Islami. Iya. Kita gereja apa? Kita di puncak itu GKP juga Oh, sih. GKP juga. Yang di tapi Okomeme jatuhnya. Oh, oke nenek. Tapi Sama juga iya. sih Okomeme anak kita. Lupa di jatuh yang bunyi. Lepas. Awas apa? Iya kan enggak? Jatuh Jatuh. jatuh di satu. Sebentar ya makan. Cepat lompatin yang itu. Dalam mata dia hancur, tahu kelembutan hancur. Enak. Mantap. Ini udah makan belum? Pakai daun bawang dan kemangi. Sama tomat kan ya? Iya. Tinggal tinggal goreng ya. Udah, kita sebentar beres. Kita istirahat. Jangan gitu. Jangan capek-capek kan. Orang meninggal. Istirahat bapak. Virus yang orang meninggal. Kita bakal cepat ya. Oh. Gereja kan bisa. Di banyak waktu. Kalau kita harus kena air nih. Itu juga kalau capek-capek juga. Di sini aja sudah. Bersop. Kiranya dekat Grenadier nggak? Tahu ya? Grenadier. Itu yang tahu itu. Oh nggak tahu. Oh. Jadi kita ke situ. Ya Grenadier. kan dari ini dari belum lama juga sih di sini. Itu sama bos ini gitu. Kampus ini saudara. Oh saudara. Ikut di Citanah. Ikut di Citanah atau sekolah di sini. Saya PS. mau itu sih mau apa? Mau kursus karena kondisi corona ini. Oh, jadi Saya di sana. saya tinggal sama dia dulu. Iya.
cepat ya. Kalau kotor ini kan Iya, cepat aja. udah ngiler lihat tuh. Pokoknya itu daging semua ya. Iya. Nggak bilang kayak Mila. Ayo ya. Nato lenten na nang sumo sulat. Oke. Wera tu. Oi, makin gitu. Aduh. Mati Miki, masih kan sulat ah. Jom lu taruh. Ah, kawin dah sola bude kama abangnya. Iya. Ayo. Ayo, ayo. Iya. Enter. Tarik. Bisa-bisa mukul dalam